Sevgili Sesli Kitap Molası dinleyicileri, içeriklerimizden haberdar olmak, kanalımızı beğeni ve yorumlarınızı desteklemek ve yeni hikayelerde buluşmak üzere lütfen abone olmayı unutmayınız. Catherine Mansfield, Bir Fincan Çay. Rosemary Fell tam anlamıyla güzel değildi. Hayır, ona güzel diyemezdiniz. Hoş, neyse onu parça parça ele alırsanız, ama ne diye birini parça parça ele alacak kadar acımasız olasınız ki? Gençti, parlaktı, son derece çağdaştı, çok şık giyinirdi. Yeni kitapların en yenilerini okuyan şaşırtıcı ölçüde iyi bir okurdu. Ve onun düzenlediği toplantılar gerçekten çok önemli kişilerin en güzel karışımıydı. Sanatçılar, onun buluşu olan, kimileri sözle anlatılamayacak kadar ürkütücü ama ötekiler oldukça gösterişli, eğlenceli olan alışılmadık yaratıklar. 2 yıldır evliydi Rosemary. Çok sevdiği bir oğulcuğu vardı. Hayır, Peter değil, Michel. Ve kocası kör kütük tapıyordu ona. Zengindiler. Gerçekten zengindiler. Şu iğrenç, iç bunaltıcı, kulağa insanın dedeleri gibi gelen hali vakti yerindelik değildi onlarınki. Yani eğer Rosemary'nin canı alışveriş yapmak isterse Paris'e giderdi. Sen ben gibi Bond Caddesi'ne değil. Eğer canı çiçek almak isterse arabası Regent Caddesi'ndeki o harika dükkanın önüne yanaşırdı. İçeri giren Rosemary tuhaf, kendine özgü gözleri kamaşmış gibi tavrıyla yalnızca göz gezdirip derdi ki şunları istiyorum, bir de şunları. Bana şunlardan 4 demet verin. Bir kavanozda gül. Evet, gülleri kavanozuyla alacağım. Hayır, leylak istemiyorum. Leylaktan nefret ederim. Çok biçimsizler. Satıcı başını eğer, leylakları ortadan kaldırırdı. Söyledikleri tam da gerçeği yansıtıyormuş gibi leylak korkunç biçimsizdi. Bana şu küçük bodur laleleri verin. Şu kırmızı beyaz olanları. Ve koskoca kucak dolusu uzun giysiler içindeki bebeğe benzeyen beyaz kağıdın altında sendeleyen incecik satıcı kız arabaya gelirdi peşi sıra. Bir kış öğle sonrasında Curzon Caddesi'ndeki küçük antikacı dükkanından bir şeyler alıyordu. Sevdiği bir dükkandı orası. Bir kere bütün dükkan sana kalıyordu genellikle. Ayrıca oranın sahibi olan adam ona hizmet etmeyi gülünç denecek ölçüde seviyordu. Ne zaman içeri girse ışıl ışıl gülümsüyordu. Ellerini kavuşturuyordu. Öylesine mutlu oluyordu ki konuşamıyordu bile. Gönül okşayıcıydı elbette. Her neyse bir şeyler vardı işte. Görüyorsunuz madam diye açıklardı o alçak saygılı tınıyla. Eşyalarımı severim. Onların değerini bilmeyen, o çok ender bulunan güzellik duygusunu taşımayan birine satmaktansa onlardan ayrılmamayı yeğlerim. Ve derin derin soluyarak ufacık mavi kadife kareleri açar, solgun parmak uçlarıyla cam tezgahın üstüne bastırırdı. Bugünkü küçük bir kutuydu. Onun için saklamıştı. Şimdiye kadar başka hiç kimseye göstermemişti. Çok zarif küçük mineli kutuydu. Öyle incecik sır tabakasıyla kaplanmıştı ki kaymakla fırınlanmış gibi duruyordu. Kapağında çiçek açmış ağacın altında minicik bir yaratık duruyordu. Ondan da ufacık bir yaratık kollarını onun boynuna dolamıştı. Kızın şapkası gerçekten de sardunya çiçeğinin yaprağından daha büyük olmayan şapkası bir dalda asılıydı. Yeşil kurdeleleri vardı. Ve tetikte bekleyen koruyucu melek gibi başlarının üstünde yüzen pembe bulut vardı. Uzun eldivenlerini ellerinden çıkardı Rosemary. Böyle şeyleri incelemek için hep eldivenlerini çıkarırdı. Evet, çok sevmişti bunu, bayılmıştı. Müthiş bir sevgiliydi, onun olmalıydı. Ve kaymak gibi kutuyu çevirirken, açarken, kaparken, mavi kadifenin üstünde ellerinin nasıl çekici göründüğü de ister istemez gözüne ilişti. Aklının derinliklerindeki loş bir mağarada böyle düşünmeyi göze almış olabilirdi dükkancı da. Çünkü bir kalem geçirdi eline, tezgahın üstüne eğildi, usulca mırıldanırken adamın solgun, kansız parmakları bu gül rengi ışıltılı parmaklara doğru süründü utangaçça. "Cüretimi bağışlarsanız madam,
Küçük hanımefendinin yeleğindeki çiçekleri göstermek isterim. Harika. Rosemary çiçekleri beğenmişti. Ama fiyat neydi? Bir an için dükkancı duymuş gibi görünmedi. Sonra bir mırıltı ulaştı kulağına. 28 gine, madam. 28 gine? Rosemary tepki vermedi. Küçük kutuyu elinden bıraktı. Yeniden ilikledi eldivenlerini. 28 gine, insan zengin olsa bile kararsız görünüyordu. Dükkancının kafasının üstünden şişko bir tavuk gibi duran şişko çaydanlığa dikti gözlerini. Yanıtlarken sesi hülyalıydı. Neyse benim için saklayın, olmaz mı? Bunu onun için saklamak herhangi bir insanın tek isteyebileceği şeymiş gibi başını eğmişti bile dükkancı. Seve seve saklardı, elbette. Sonsuza kadar, onun için. Sırdaş kapı çıt diye kapandı. Dışarıda basamakta durmuş, kış öğle sonrasına göz gezdiriyordu. Yağmur yağıyordu. Yağmurla birlikte karanlıkta çökmüş gibiydi. Kül gibi döne döne inerek havada soğuk acı bir tat vardı. Yeni yanmış lambalar hüzünlü görünüyordu. Karşıdaki evlerin ışıkları da hüzünlüydü. Sanki bir şeylere pişmanlarmış gibi ölgün ölgün yanıyorlardı. Ve insanlar hızla geçip gidiyordu. Nefret dolu şemsiyelerinin altına gizlenmiş. Tuhaf bir sızı hissetti Rosemary. El kürkünü göğsüne bastırdı. Keşke şu küçük kutuyu alsaydı diye düşündü. Sıkıca sarılmak için. Elbette araba oradaydı. Yalnızca kaldırımı geçmesi yeterliydi. Oysa yine de bekliyordu. Kimi anlar vardır, korkunç anlar vardır hayatta. İnsanın sığınağından çıkıp dışarı baktığı anlar ve berbattır bu. İnsan bunlara boyun eğmemelidir. İnsan hemen eve gitmeli, çok özel bir çay içmelidir. Ama tam da bunu düşündüğü sırada incecik, esmer, gölgeler içinde genç bir kız, nereden çıkmıştı şimdi bu? Rosemary'nin dirseğinin dibinde belirdi. İç çekiş gibi, neredeyse hıçkırık gibi bir ses soludu. Madam, bir dakika konuşabilir miyim sizinle? Benimle konuşmak mı? Rosemary döndü. Kocaman gözleri olan, sanki tam o anda suyun altından çıkmış gibi titreyen, kızarmış elleriyle Rosemary'nin paltosunu, kolunu kavramış, oldukça genç, kendisinden daha yaşlı olmayan, hırpalanmış, ufak tefek yaratığı gördü. Madam diye kekeledi ses. Bana bir fincan çay parası verir miydiniz? Bir fincan çay mı? O seste içten yalın bir şeyler vardı. Hiç de dilenci sesi değildi. Yani hiç paran yok mu? Diye sordu Rosemary. Hiç yok madam, yanıtı geldi. Ne kadar olağan dışı. Rosemary alacakaranlığın içinden göz attı. Kız da onun bakışına karşılık verdi. Ne kadar da olağan dışından bile fazla bir şeydi. Ve ansızın bu durum Rosemary'nin gözüne büyük bir serüven gibi göründü. Sanki Dostoyevski'nin romanından fırlamış bir şey gibiydi. Alacakaranlıktaki bu karşılaşma. Diyelim ki kızı eve götürdü. Hep okuduğu ya da sahnede izlediği o şeylerden birini yaptı diyelim ki. Ne olurdu? Çok coşku verici olurdu. Daha sonra arkadaşlarını şaşkınlığa sürükleyerek konuşurken duydu kendisini. Düpedüz onu yanımda eve götürdüm. Bu arada da önüne bir adım atıp yanındaki bulanık kişiye dedi ki, benimle birlikte evime, çaya gel. Kız ürkerek geriledi. Hatta bir an için titremesi bile kesildi. Rosemary elini uzatıp kızın koluna dokundu. Gerçekten söylüyorum, dedi gülümseyerek. Ve gülümsemesinin nasıl da yalın, incelikli olduğunu hissetti. Niçin gelmiyorsun? Gel. Benimle eve gel şimdi, benim arabamla ve çay iç. Siz gerçekten bunu demek istemiyorsunuz madam, dedi kız. Sesinde acı vardı. Ama istiyorum diye bağırdı Rosemary. Gelmeni istiyorum. Beni mutlu etmek için. Haydi. Kız parmaklarını dudaklarının üstüne koydu. Gözleri hızla Rosemary'yi süzdü. Siz beni polise götürmüyorsunuz, değil mi diye kekeledi. Polis mi? Rosemary sesli sesli güldü. Niçin bu kadar zalim olayım? Hayır. Yalnızca seni ısıtmak ve duymak istiyorum. Bana anlatmak istediğin ne olursa. Aç insanlar kolayca yönlendirilir. Uşak arabanın kapısını açtı. Bir an sonra alacakaranlığın içinde süzülüyorlardı.
İşte dedi Rosemary, kadife kayışın üstünden elini kaydırırken içinde zafer duygusu vardı. Şöyle de diyebilirdi. İşte yakaladım seni. Ağına düşürdüğü küçük tutsağına göz gezdirirken. Oysa elbette niyeti incelikliydi. Ah, incelikten de fazlası. Şu kıza kanıtlayacaktı. Hayatta olağanüstü güzel şeylerin de olduğunu, peri masalındaki koruyucu annelerin gerçek olduğunu, zengin insanların kalbi olduğunu ve kadınların kardeş olduğunu. İçgüdüsel olarak kıza dönüp konuştu. Korkma, her şey bir yana, ne diye gelmeyesin ki benimle. İkimiz de kadınız. Ben daha şanslıysam sen de ummalısın. Ama neyse ki tam o anda, çünkü bu cümlenin sonunu nasıl getireceğini bilemiyordu. Araba durdu. Kapı zili çalındı, kapı açıldı. Çok hoş, koruyucu, neredeyse kucaklar gibi davranışla Rosemary ötekini girişe sürükledi. Sıcaklığı, yumuşaklığı, ışığı, tatlı bir kokuyu, kendisi için üzerlerinde hiç düşünmeyeceği kadar bildik olan bu şeylerin tümünü kızın içine çekmesini izledi. Büyüleyiciydi bu. Açılacak bütün o dolaplarla, çözülecek bütün o paketlerle çocuk odasındaki küçük zengin kıza benziyordu. Gel, yukarı gel dedi Rosemary, cömert olmaya başlamak için can atarak. Gel, odama çıkalım. Ve ayrıca da bu zavallı küçük şeyi hizmetçilerin üzerine dikilmiş bakışlarından kurtarmak istiyordu. Merdivenleri çıkarlarken zili çalıp Jane'i bile çağırmamaya, kendi kendine soyunmaya karar verdi. Buradaki yücelik doğal olmaktı. Ardından işte diye bağırdı Rosemary yine. Üzerlerinde ateş ışığı oynaşan o görkemli lake mobilyalarıyla, altın rengi minderleriyle, uçuk sarı perdeleri inik o güzelin büyük yatak odasına ulaştıklarında. Kız tam kapının iç yanında duruyordu. Sersemlemiş görünüyordu. Ama Rosemary buna aldırmadı. Gel de otur diye bağırdı. Kocaman koltuğunu ateşin karşısına çekerken. Şu rahat koltuğa, gel de ısın. Korkunç üşümüş görünüyorsun. Bunu göze alamam, madam dedi kız geriye çekilerek. Ah lütfen, Rosemary öne fırladı. Korkmana gerek yok, gerçekten yok. Otur, ben soyununca öteki odaya geçeriz. Çay içer, ısınıp rahatlarız. Niçin korkuyorsun? Ve o ince bedeni usulca neredeyse itti derin beşiğe. Oysa hiç yanıt yoktu. Kız tam bırakıldığı gibi duruyordu. Elleri iki yanında, ağzı belli belirsiz açık. Dürüst olmak gerekirse oldukça salak görünüyordu. Ama Rosemary bunu kabul etmeye yanaşmazdı. Kıza doğru eğildi. Paltonu çıkarmayacak mısın? O güzel saçların sırılsıklam. Ve insan şapkası olmadan çok daha fazla rahat eder, değil mi? Dedi. Kulağa çok iyi madam der gibi gelen bir fısıltı çıktı ve ezilmiş şapka çıkarıldı. Paltonu da çıkarmana yardım edeyim dedi Rosemary. Kız ayakta dikiliyordu. Ama tek eliyle koltuğa tutunup Rosemary'nin paltosunu üstünden çekmesine izin verdi. Epeyce çaba gerektiriyordu. Öteki pek de yardımcı olmuyordu. Çocuk gibi sendeliyordu sanki. Eğer insanlar kendilerine yardım edilsin istiyorlarsa, azıcık, yalnızca azıcık karşılık vermeleri gerektiğini, yoksa işin gerçekten zorlaştığı düşüncesi şimşek gibi gelip geçti Rosemary'nin kafasından. Ve ne yapacaktı şimdi bu paltoyu? Yere bıraktı, şapkayı da. Tam şöminenin üstünden bir sigara alacakken, kız telaşlı ama çok usulca, tuhafça konuştu. Çok üzgünüm madam ama bayılmak üzereyim. Kendimden geçeceğim. Madam, bir şeyler yemezsem. Tanrım, nasıl düşüncesizlik ettim. Rosemary zile doğru atıldı. Çay, çay hemen. Ve biraz da konyak hemen. Hizmetçi gitti yine ama kız neredeyse çığlığı bastı. Hayır, ben konyak istemem. Ben hiç konyak içmem. Tek istediğim bir fincan çay madam ve gözyaşlarına boğuldu. Çok korkunç ama büyüleyici bir andı. Rosemary kızın koltuğunun yanına diz çöktü. Ağlama zavallı küçük şey dedi. Ağlama. Ve kendi dantel mendilini uzattı ötekine. Gerçekten sözcüklerle anlatılamayacak kadar duygulanmıştı.
O incecik kuşunkileri andıran omuzlara kolunu doladı. Şimdi sonunda öteki utanmayı unutmuştu. Her şeyi, her ikisinin de kadın oldukları dışında her şeyi unutmuştu. Ve soluğu tıkanarak konuştu. Artık böyle devam edemem. Buna katlanamam. Hayatıma son vereceğim. Artık daha fazla dayanamıyorum. Dayanman gerekmeyecek. Ben sana bakacağım. Artık ağlama. Görmüyor musun ne kadar iyi bir şeydi benimle karşılaşman? Çay içeceğiz. Bana her şeyi anlatacaksın. Ve ben bir şeyler ayarlayacağım. Söz veriyorum. Ağlama artık. Çok yorucu lütfen. Öteki tam zamanında kesti ağlamayı. Çay gelmeden önce Rosemary'ye ayağa kalkacak zaman bıraktı. Masayı ikisinin arasına yerleştirmesini söylemişti önceden. Zavallı küçük yaratığın önüne her şeyi yığdı. Bütün sandviçleri, bütün tereyağlı ekmekleri, fincanı her boşaldığında çayla, şekerle, kremayla dolduruldu. İnsanlar hep şekerin çok besleyici olduğunu söylüyordu. Kendisine gelince o yemiyordu. Sigara içiyor, öteki utanmasın diye bakışlarını başka yöne çeviriyordu incelikle. Ve gerçekten bu hafif yemeğin etkisi olağanüstü oldu. Çay masası kaldırıldığında dağınık saçları, koyu renk dudakları, aydınlanmış gözleriyle yeni bir varlık, hafif, kırılgan, yaratık, bir tür tatlı bitkinlikle aleve bakarak büyük koltukta arkasına yaslanıyordu. Yeni bir sigara yaktı Rosemary. Başlama zamanı gelmişti. Peki ne zaman yemiştin son yemeğini diye sordu usulca. Ama tam o anda kapı tokmağı döndürüldü. Rosemary, içeri girebilir miyim? Philip'ti. Elbette. İçeri girdi. Ah çok özür dilerim dedi. Durdu. Gözlerini dikip baktı. Önemi yok dedi Rosemary gülümseyerek. Bu benim arkadaşım bayan. Simit madam dedi. Tuhaf biçimde dingin korkusu geçmiş uyuşuk kız. Simit dedi Rosemary. Biraz konuşacağız. Ah evet dedi Philip. Elbette. Gözü yerdeki palto ve şapkaya ilişti. Ateşe yaklaştı, arkasını döndü. Berbat bir öğle sonrası dedi merakla. Hala bitkin kıza bakarak. Ellerine, çizmelerine, sonra yeniden Rosemary'e bakarak. Gerçekten de öyle değil mi dedi Rosemary coşkuyla. İğrenç. O çekici gülümsemesiyle gülümsedi Philip. Aslına bakarsan dedi. 1 dakika için kitaplığa gelmeni isteyecektim senden. Gelir misin lütfen? Bayan Smith bize izin verir mi? Kocaman gözler yukarı, erkeğe baktı ama onun yerine Rosemary yanıtladı. Elbette verir ve birlikte odadan çıktılar. Evet dedi Philip yalnız kaldıklarında. Açıkla bakalım kim bu? Bütün bunlar ne demek? Kahkahayla gülen Rosemary kapıya yaslandı, konuştu. Onu Curzon Caddesi'nde buldum. Gerçekten. Tam bir buluş o. Benden bir fincan çay parası istedi. Ben de yanımda eve getirdim. Ama ne yapacaksın şimdi bunu diye bağırdı Philip. Ona çok iyi davranacağım dedi Rosemary çabucak. Ona korkunç iyi davranacağım. Ona göz kulak olacağım. Nasıl yapacağımı bilmiyorum, daha konuşmadık. Ama ona göstereceğim. Onu ağırlayacağım. Ona hissettireceğim. Sevgilim, küçüğüm dedi Philip. Sen biraz aklını kaçırmışsın biliyor musun? Bunu yapman mümkün değil düpedüz. Böyle söyleyeceğini biliyordum diye terslendi Rosemary. Niçin olmasın? Ben istiyorum. Bu yeterli neden değil mi? Ve ayrıca da insan hep kitaplarda okuyor böyle şeyleri. Karar verdim. Ama dedi Philip ağır ağır. Bir puronun ucunu kesti. Öyle şaşırtıcı güzel ki. Güzel mi? Rosemary şaşkınlıktan kıpkırmızı kesildi. Öyle mi düşünüyorsun? Bu benim aklıma gelmemişti. Yüce Tanrım. Philip kibrit çaktı. Tam anlamıyla şahane. Bir daha bak çocuğum. Daha şimdi odana girdiğimde şaşkınlıktan donup kaldım. Yine de bence korkunç bir hata yapıyorsun. Kusura bakma sevgilim, kabalık falan ediyorsam. Ama Bayan Smith akşam yemeğini bizimle yiyecekse bana önceden bildir de Milliner gazeteye göz atacak zamanım kalacak mı bileyim. Seni saçma yaratık dedi Rosemary. Kitaplıktan çıktı ama yatak odasına geri dönmedi. Kendi yazı odasına gitti. Masasına oturdu. Güzel, tam anlamıyla şahane.
Şaşkınlıktan donup kaldım. Ağır bir çan gibi çarpıyordu yüreği. Güzel, şahane. Çek defterini önüne çekti. Ama hayır, çek yazmak işe yaramazdı elbette. Çekmeceyi açtı, 5 poundluk kağıt paralar çıkardı. Baktı, ikisini geri koydu. Üçünü elinde sıkıp buruş buruş tutarak yatak odasına döndü. Yarım saat sonra Rosemary içeri girdiğinde Philip hala kitaplıktaydı. Yalnızca şunu söylemek istemişim dedi. Yine kapıya yaslandı. O tuhaf, gözleri kamaşmış gibi bakışıyla kocasına baktı. Bayan Smith akşam yemeğini bizimle yemeyecek dedi. Philip gazetesini elinden bıraktı. Ah, ne oldu? Daha önceden verilmiş sözü mü varmış? Rosemary yaklaşıp dizine oturdu. Gitmekte diretti dedi. Ben de zavallı küçük şeye armağan olarak para verdim. İsteğine karşı çıkıp onu tutamazdım, değil mi? Diye ekledi yumuşakça. Rosemary saçını yapmış, gözlerine biraz kara kalem çekmiş, incilerini takınmıştı. Ellerini kaldırdı, Philip'in yanaklarına dokundu. Benden hoşlanıyor musun dedi. Tatlı, boğuk tınısı erkeği tedirgin etti. Korkunç hoşlanıyorum senden dedi. Daha da sıkı sarıldı karısına. Öp beni. Bir duraklama oldu. Sonra Rosemary hülyalı hülyalı konuştu. Bugün çok büyüleyici küçük bir kutu gördüm. 28 gine istiyor satıcı. Alabilir miyim? Philip dizlerinde hoplattı karısını. Alabilirsin seni küçük savurgan şey dedi. Ama aslında Rosemary'nin söylemek istediği bu değildi. Philip diye fısıldadı. Başını erkeğin göğsüne bastırdı. Ben güzel miyim?